Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānussaraṇenāpi antalikkhepi pāṇino patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā sabbūpaddavajālamhā yakkhacorādisambhavā gaṇanā na ca muttānaṃ parittantam bhaṇāma he. Yassānussaraṇenāpi antalikkhepi pāṇino patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā sabbūpaddavajālamhā yakkhacorādisambhavā gaṇanā na ca muttānaṃ parittantam bhaṇāma he. Yassānussaraṇenāpi antalikkhepi pāṇino patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā sabbūpaddavajālamhā yakkhacorādisambhavā gaṇanā na ca muttānaṃ parittantam bhaṇāma he. Yassānussaraṇenāpi antalikkhepi pāṇino patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā sabbūpaddavajālamhā yakkhacorādisambhavā gaṇanā na ca muttānaṃ parittantam bhaṇāma he. Yassānussaraṇenāpi antalikkhepi pāṇino patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā sabbūpaddavajālamhā yakkhacorādisambhavā gaṇanā na ca muttānaṃ parittantam bhaṇāma he. Yassānussaraṇenāpi antalikkhepi pāṇino patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā sabbūpaddavajālamhā yakkhacorādisambhavā gaṇanā na ca muttānaṃ parittantam bhaṇāma he. Yassānussaraṇenāpi antalikkhepi pāṇino patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā sabbūpaddavajālamhā yakkhacorādisambhavā gaṇanā na ca muttānaṃ parittantam bhaṇāma he. Yassānussaraṇenāpi antalikkhepi pāṇino patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā sabbūpaddavajālamhā yakkhacorādisambhavā gaṇanā na ca muttānaṃ parittantam bhaṇāma he.